Il Signôr gno Diu al dîs cussì: La puarte dal curtîl di dentri che cjale a soreli jevât e à di restâ sierade tai sîs dîs di vore. Si le vierzerà te dì de sabide e si le vierzerà ancje la prime dì dal mês. Li al rivarà il princip pal curtîl de puarte di fûr e si fermarà dongje des antis de puarte. I predis a ufrissaran il so olocaust e il so sacrifici di comunion. Lui al adorarà sul soiâr de puarte e po al jesserà. La puarte no si le sierarà fintremai sore sere. Ancje la int e adorarà te jentrade di chê puarte, la sabide e la prime dì dal mês, presince dal Signôr. L'olocaust che il princip i presentarà al Signôr di sabide al sarà di sîs agnei cence pecis e di un roc cence pecis e une oblazion di un efa par roc. Pai agnei, l'oblazion e sarà in cussience, il vueli al sarà di un hin par efa. Chel dal prin dal mês al sarà di un manzut cence pecis, di sîs agnei e di un roc cence pecis. Al ufrissarà ancje un efa par manzut, un efa par roc e une zumiele pai agnei. Il vueli al sarà di un hin par efa. Cuant che al vignarà il princip, al rivarà pal curtîl de puarte e par chê puarte al tornarà indaûr. E cuant che la int e vignarà in prucission devant dal Signôr tes fiestis, se rivarà pe puarte a tramontane par adorâ, e saltarà fûr pe puarte a misdì. O ben, se rivarà pe puarte a misdì, e saltarà fûr pe puarte a tramontane. No tornarà indaûr pe puarte che e je jentrade. A saltaran fûr lant simpri indevant drets. Il princip al jentrarà e al saltarà fûr cun lôr. E tes fiestis e tes sagris si fasarà l'oblazion di un efa pal manzut, di un efa par roc, pai agnei si fasarà in cussience, il vueli al sarà di un hin par efa. Se il princip al ufrissarà tun câs fûr dal ordenari un olocaust o un sacrifici di comunion, ufierte al Signôr fûr dal ordenari, in chê volte si varà di vierzi la puarte che cjale a soreli jevât, e al ufrissarà l'olocaust e il sacrifici di comunion come che al fâs di sabide. Ma cuant che al saltarà fûr, la puarte si le sierarà a pene jessût. Ogni dì tu ufrissarâs un agnel di un an cence pecis, a mût di olocaust al Signôr. Si lu fasarà ogni dì a buinore. Par lui si fasarà l'oblazion ogni dì a buinore, di une seste part di efa, di une tierce part di hin di vueli par bagnâ la farine, oblazion al Signôr, regule eterne o tamid. A ufrissaran l'agnel, la oblazion e il vueli ogni buinore, come olocaust dal tamid. Il Signôr gno Diu al dîs cussì: Se il princip i fasarà un regâl a di un dai siei fîs, al resterà in ereditât pai siei fîs, al è un toc di tiere dât in ereditât. Ma se i darà part de sô ereditât a di un dai siei fameis, i resterà di chel fintremai al an de remission, e po i tornarà al princip. Dome la ereditât dai fîs ur resterà a lôr. E nancje il princip nol pol cjapâ de ereditât dal popul, tibiantlu tes tieris là che al è paron lui. Ur darà in ereditât ai fîs dome ce che al è paron lui. Chest par no che il gno popul al finissi cul sparniçâsi, lontan des tieris de sô paronance. Po mi menà pe entrade che e je dongje de puarte, te cjamaris santis dai predis che a cjalin a tramontane. Là dapît al jere un lûc de bande di soreli a mont. Mi disè: Chest al è il lûc là che i predis a fasaran cuei il sacrifici di riparazion e il sacrifici pal pecjât, e là che a cueran la oblazion, par no jessî tal curtîl di fûr e fâ deventâ consacrât il popul. Po mi fasè jessî tal curtîl di fûr e mi fasè passâ pai cuatri cjantons dal curtîl. In ogni cjanton dal curtîl al jere un curtilut. Tai cuatri cjantons dal curtîl, i curtiluts a jerin 40 par 40, ducj e cuatri de stesse misure. Ducj i cuatri a jerin sierâts ator ator, e li, a bas de cente, si cueieve. Mi disè: Chestis a son lis cusinis, là che i fameis dal templi a cuein i sacrificis dal popul.